<tik> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah ala ihsani, wa syukrulah wa la tawfiki, wa mtinanih wa asyhadu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'zim li sya'ni wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu adda'i la ridwani Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du para pemirsa salam tipe yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ghafir ayat 60 wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum dan rab kalian telah berfirman ud'uuni berdoalah kalian kepada aku memintalah kalian kepada aku astajib lakum maka aku akan kabulkan permintaan kalian maka aku akan perkenalkan permohonan kalian di dalam surah lain dalam surah Al-Baqarah ayat 186 Allah Subhanahu wa taala berfirman wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibud da'wata ad-da'izan Wahai Muhammad jika hamba hambaku bertanya tentang aku sesungguhnya aku ini dekat Sesungguhnya aku memperkenankan, mengabulkan doa orang yang berdoa kepada aku. Orang yang meminta kepada aku. Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dari ayat telah kita sebutkan mengkhabarkan kepada kita bahwasanya hendaklah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang kita inginkan dari perkara-perkara kita, apakah perkara dunia, perkara agama dan perkara akhirat, Tidaklah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berjanji akan mengabulkan permintaan kita. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah mengingkari janji. Allah tidak pernah berdusta dengan apa yang telah dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di antara kita telah banyak berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala muncul pertanyaan di dalam dirinya. Kenapa? Doaku belum juga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin ini pertanyaan pernah hadir di dalam benak kita. Atau ada yang bertanya kepada kita. Kenapa doaku belum kunjung dikabulkan Allah Subhanahu wa taala? Ustaz, kenapa doaku belum dikabulkan Allah Subhanahu wa taala padahal aku telah lama berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Ud'uuni astajib lakum." Memintalah kalian kepada aku, maka aku akan kabulkan. Pemirsa salam tipe yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bukan ayatnya yang salah. Mungkin barangkali di sana ada sebab-sebab atau faktor-faktor yang kita langgar sehingga menyebabkan doa kita tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang akan menjadi pembahasan kita. Sebab-sebab doa kita tidak dikabulkan atau penghalang-penghalang doa kita tidak dikabulkan. Pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada beberapa penyebab faktor penghalang doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari jalur sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan ada seorang laki-laki yutilus safar yang melakukan perjalanan yang sangat panjang melakukan safar yang sangat panjang asy'aza akbar hingga orang tersebut wajahnya kusut masai akbar penuh dengan debu karena telah melakukan perjalanan yang begitu panjang di dalam safarnya yamuddu yadihi las sama' kemudian Orang tersebut, kata Nabi SAW, mengangkat kedua tangannya ke langit. Dengan mengatakan, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Wahai Tuhanku. Wahai Tuhanku. Kemudian Nabi SAW mengatakan, Wa mat'amuhu haramun. Wa mashrabuhu haramun. Wa malbasuhu haramun. Wa guzia bil haram bahwa instajabul dzalika akan tetapi orang tersebut makanannya adalah makanan yang haram minumannya adalah minuman yang haram pakaiannya adalah pakaian yang haram dan dia tumbuh dari hal-hal yang haram bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Pemirsa salam tip yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang menjadi sebab faktor penghalang dari doa kita dikabulkan karena mengkonsumsi hal yang haram. Maka ketika kita berdoa kepada Allah, doa kita belum diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita koreksi kembali. Apakah ada hal yang haram kita konsumsi? Apakah ada ada hal yang haram yang telah kita pakai sehingga menyebabkan doa kita sulit dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Sedikit kemungkinan doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita mengkonsumsi hal yang haram, maka kita perbaiki cara kita dalam mengambil rezeki. Kita perbaiki pekerjaan kita. Ndaklah kita bekerja dari hal yang halal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah berikan yang haram ke dalam diri kita. Apalagi sampai kita berikan hal yang haram itu kepada keluarga kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu lahmin nabata min suhtin pannar aula." Sesungguhnya setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka nerakalah yang pantas baginya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat bagaimana apa yang telah disampaikan Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang seorang yang bersabar tadi. Kalau kita perhatikan di dalam orang tersebut terdapat beberapa adab-adab dalam berdoa. Kalau seandainya seseorang beradab ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Adab yang terkumpul pada orang tersebut yang disebutkan Nabi SAW adalah dia berdoa dan mengangkat tangannya. Kemudian dia mengulang-ulang doanya. Ditambah lagi dia sedang sapar. Kita ketahui bahwasanya sapar merupakan salah satu doa yang waktu yang mustajab. Doanya dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi Nabi di akhirnya mengatakan, "Pa'an naistajabu li zalik." Bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia makan dari makan yang haram, sedangkan dia minum dari minum yang haram, sedangkan pakaian yang dia pakai dari pakaian yang haram dan dia tumbuh dari yang haram, bagaimana doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jauhilah perkara-perkara yang haram kalau ingin doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau ingin keinginannya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala hendaklah dia berusaha menghindar dari perkara-perkara yang haram yang bisa menghalangi doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian faktor penghalang yang berikutnya yang menyebabkan doa kita tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah karena terburu-buru tergesa-gesa ingin cepat doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada kesabaran pada dirinya inilah sebab doa kita tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala karena keterburu-buruan kita karena ketergesa-gesaan kita ndaklah kita ketika berdoa kepada Allah berhusnuzon berbaik sangka kepada Allah bersabar tidak ada doa yang tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada permintaan yang tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala Ma min ahadin Yadu'u bidu'ain Illa a'tahu Allahumma sa'al Tidaklah seorang hamba kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berdoa meminta dengan sebuah permintaan kecuali Allah akan kabulkan permintaannya. Au kufa anhu minas su'i mislah atau Allah akan tahan dia dari keburukan yang semisal yang dia minta malam yadau bi ismin atau bi kati antirahim. Selama dia tidak minta di dalam doanya itu perkara dosa dan pemutusan hubungan silaturahim. Pemirsa salam tipi yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada doa yang tidak dikabulkan, yang tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selama seorang hamba itu meminta kepada Allah pada perkara yang baik, Bukan pada perkara dosa, bukan pula pada perkara pemutusan hubungan silaturahim. Selama kita berdoa kepada Allah, minta kebaikan Allah akan berikan kepada kita. Atau Allah akan tahan kita dari keburukan yang akan menimpa kita dari semisal apa yang kita minta. Contoh misalkan ada seseorang yang dia berdoa kepada Allah agar diberikan rumah oleh Allah Subhanahu wa taala. agar diberikan mobil oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah tidak berikan kepadanya rumah, dia selalu ngontrak sana ngontrak sini. Allah tidak bisa tidak berikan kepadanya mobil. Tetapi Allah selamatkan dia dari berbagai macam penyakit. Allah selamatkan dia dari kebinasaan. Kalau seandainya dia sakit, kemudian Dia berobat, maka penyakit dia ketika dia berobat, biayanya setara atau semisal dengan harga rumah atau mobil yang dia inginkan, tapi terkadang kita tidak sadar. Terkadang kita tidak merasa Allah selamatkan kita dari berbagai macam penyakit. Allah selamatkan kita dari kecelakaan. Allah selamatkan kita dari keberdasaan. Dari semisal apa yang kita minta. Maka tidaklah kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada doa yang tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan kabulkan doa kita secara langsung. Atau Allah akan tahan kita dari keburukan dari semisal apa yang kita minta. Atau Allah jadikan ini sebagai simpanan bagi kita untuk kehidupan kita akhirat. Allah jadikan ini sebagai pahala untuk kehidupan akhirat. Maka hendaklah senantiasa berhusnuzan, berbaik sangka kepada Allah, bersabar. Kita tahu doa itu adalah ibadah. Dan ketika kita berdoa, kita dicatat sebagai orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena jangan terburu-buru. Jangan tergesa-gesa ketika minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini akan menjadikan doa kita tidak dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus berdoa minta kepada Allah. Allah tahu kapan akan diberikan kepada kita. Mungkin belum saat ini, esok, minggu depan, bulan depan, tahun depan atau waktu yang lainnya Allah akan berikan kepada kita. Allah tahu kebutuhan kita dan kapan akan Allah berikan kepada kita. Allah berikan kepada kita sesuai dengan kebutuhan kita, bukan sesuai dengan permintaan kita, jemaah. Kaum muslimin Pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam riwayat Al-Bukhari dan Muslim dari jalur sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal doa kalian senantiasa akan diijabah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala selama dia tidak tergesa-gesa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa ya'jal ya Rasulullah bagaimana dia tergesa-gesa ya Rasulullah Kala maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Da'autullah falam yustajab li." Aku telah berdoa kepada Allah namun belum diijabah untukku doaku. Sehingga dia tinggalkan doa. Kau muslimin, pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ketika kita berdoa andalah bersabar, yakin Doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat Tirmizi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Udu Allah wa antum muqinuna bil ijabah." Berdoalah kalian kepada Allah, memintalah kalian kepada Allah dalam keadaan kalian yakin bahwasanya Allah akan mengabulkan doa kalian. Dalam keadaan yakin bahwasanya Allah akan memperkenankan permintaan kalian. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan sabdanya, "Wa lamu annallaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin." Ketahuilah oleh kalian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperkenankan doa dari orang yang hatinya lalai dan lengah ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala maka tidak boleh tergesa-gesa harus sabar dan yakin berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala Allah akan mengabulkan permintaan kita bersabar kita tidak tahu kapan Allah akan memperkenankan doa kita kita tidak tahu kapan Allah akan mengabulkan doa kita kita sebagai seorang hamba diperintahkan untuk berdoa dan bersabar sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala sangkanya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala inilah sesuatu hal yang harus dihindari oleh seorang hamba Allah tidak akan mungkin berkhianat Allah tidak mungkin mengingkari janjinya Allah telah mengkhabarkan sebagaimana ayat telah kita sampaikan tadi ud'uuni astajib lakum berdoalah kalian mintalah kalian kepada Allah maka aku akan kabulkan permintaan kalian Pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Yakinlah doa kita akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala Doa kita akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara yang wajar. Jangan meminta kepada Allah perkara-perkara yang mustahil yang tidak akan mungkin dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah tiga sebab faktor penghalang doa kita tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di sana masih banyak lagi faktor-faktor yang lain yang menyebabkan doa kita tidak diijabah, tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pemirsa Salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jika ingin doa kita diijabah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita berusaha menjauhi faktor faktor-faktor penghalang, penghalang yang telah kita sampaikan tadi kemudian ketika kita meminta kepada Allah hendaklah kita menggunakan adab berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar doa kita dimudahkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pemirsa salam TV yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin inilah yang bisa kita sampaikan pada kesempatan kali ini mudah-mudahan bermanfaat semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kemudahan kepada kita berdoa kepada Allah dan semoga Allah memperkenankan setiap apa yang kita minta Wassalamualaikum ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillah subhanaka ilaha illa anta astaghfiruka wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh